Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammad. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Kru seumangat keu mandum aneuk bansa lôn meusigom donya. Saleuem peumulia lôn keu droeneuh mandum sabe-sabe. Sabe teuingat keu droeneuh, teuingat keu bansa, teuingat keu tanoh ié teuh. Baik pat mantong droeneuh tinggai. Tinggai di Aceh al-khusus nyang neuhadapi peunderitaan, kekecewaan nyang di hadapan mata droeneuh, peue nyang teujadi di Aceh uroe nyoe sangat menyakitkan. Baik pat mantong tinggai saban bansa Aceh lam hati geuh, sabe meurieb-rieb watée geueu Aceh uroe nyoe seuteulah MoU Helsinki nyan ka 17 thon ka, keukacoan Aceh seumaken meutamah-tamah dan seumaken phak luyak. Lagée-lagée hana lé ureuëng, hana lé bansa teuh nyang asli di Aceh, ka jeuet keu peungkhianat mandum inan. Ka na meunari-nari oleh para peungkhianat uroe nyoe, nyan ka sabe lôn peugah. Tapi pakon taulang-ulang, peureulée beuneupham droeneuh antara buleuen keu thon, thon keu thon, ka abéh 17 thon ka, uroe nyoe peusoalan Aceh nyoe seumaken hancor lé, ya teuh phak luyak, ya teuh phak luyak. Maka uroe nyoe tafokus geutanyoe bak 6 uroe raya, tameukumpôi droe teuh ilée mandum peuwakilan bansa-bansa Aceh, pat mantong nyang tinggai, nyang na watée neujak tameuduek-duek, tamupakat-pakat silaturahmi dilée, tapike teuntang peue nyang harôh tacok sikap teuhadap peusoalan Aceh uroe nyoe. Hanjeuet lé tajok, hanjeuet lé tabiarkan, hanjeuet lé takalon-kalon, hanjeuet hanya lam até tok bahwa geutanyoe merdeka, merdeka lam até, lam pikeran merdeka, merdeka, tapi hana tapeubuet sapeue. Nyoe peureulée tapeubuet uroe nyoe. Bak 6 uroe raya geutanyoe tameusaboh droe dilée, silaturahmi dilée. Geutanyoe ureuëng Aceh, bansa Aceh nyang mantong han tateurimong udeb di peunjajahan, di sistem peungkhianat. Nyan sabe-sabe nyang jeuet keu topik setiap uroe lôn bi thée. Karena kemudian, uroe nyoe nyang teurakhir ka lheueh tapeugah meuulang-ulang bahwa mafia nyoe terus bermain untuk dipeungeut bansa, ditipée bansa, hana lé dipike efek peue mantong nyang teujadi di Aceh. Karena memang awaknyan lam ulée awaknyan, péng, jabatan, péng, jabatan, dikorbankan bansa, dikorbankan perjuangan, dikorbankan ideologi Aceh Merdeka. Nyan sabe-sabe ka lôn peugah dan jeuet neukalon keu droeneuh. Nyoe syedara-syedara lôn nyang harôh neupham uroe nyoe. Maka bak 6 uroe raya nyoe, lôn himbau keu droeneuh mandum bansa lôn meusigom donya. Bak pat mantong droeneuh tinggai, neuusahakan beujeuet tagok-gok donya, tapeugok simbol bahwa bansa Aceh bangkit, simbol perlawanan bansa Aceh terhadap pengkhianat-pengkhianat yang merajalela di Aceh. Nyoe harôh tabeudôh beusama-sama. Hana akan ék talawan deungon keulompok-keulompok dan hanjeuet lé tagunakan keulompok-keulompok uroe nyoe siat. Baik nyan dari paksi-paksi peue mantong, simbol-simbol peue mantong, hanjeuet tagunakan. Karena Aceh uroe nyoe ka NKRI 100%. Seuteulah 17 thon ka neukalon keu droeneuh, mandum lam proses, mandum RI. DPRA RI, DPRD, DPD, DPRK RI, gubernur, bupati RI, mandum ureuëng nyang ka bermain-main di dalam NKRI untuk peukaya droe, untuk mita jabatan dan seterusnya. Hana lé, bék neuharab-harab na bendera sabe lôn peugah. Nyoe bendera nyoe hana lé. Dari 2007 ka hana lé bendera nyoe. Karena ka dipeugét saboh undang-undang oleh Keppres nomor 77/2007, masalah nyoe hanjeuet lé kibarkan. Dan awaknyoe ka disetujui oleh peuti GAM-GAM nyang perwakilan GAM nyang Malik Mahmud, Zakir Manaf nyang ka disetujui. Karena ka dihadapkan dengan jabatan, ka dihadapkan dengan péng. Jeuet nyoe hana lôn peugah teulalu panyang that, tapi nyoe lôn teurimong uroe-uroe nyang ka tafokus adalah untuk 6 uroe raya di Bireuen taduek pakat. Jroh Teungku Muhammad Haikal. Beutôi, Aceh ka lagut. Ka ipeubloe habéh-habésan. Nyoe teungku geutanyoe dari soe nan tuwoe lôn dari Kediri, tuwoe lôn meunoe teuh lôn. Göt nyang keuh lôn sambong-sambong laju teungku, nyoe droe ka neutamong lam siaran langsung bahwa nyang tafokus bak nam boh raya, semoga bansa Aceh beusilaturahmi, tapeugöt halal bihalal jeuet, silaturahmi jeuet, tapeugah, tamusyawarah teuntang peusoalan Aceh nyang ka fak-luyak teungku. Maka uroe nyoe keukuatan rakyat nyang jeuet tabeuet laén hana cara. Hana lé cara tabeuet keukuatan beuseunjata nyan han jeuet. Karena uroe nyoe ka icok damé, teuntée keukuatan di Aceh nyoe adalah RI sipeunoh jih. Malah dipeukuat lom oleh sistem pengkhianat. Jadi han jeuet tameu'en seunjata, sangat sayang bansa teuh, karena dalam kondisi yang sangat terjepit. Maka satu-satu jih nyang jeuet tagerak adalah keukuatan rakyat. Laén hana tatu'oh. Lôn hana pri-pri teungku sapi paroe su. Lôn ingin pakat bansa di uroe nyoe. Hana mungkin kelompok-kelompok, hana mungkin deungon padub-padub droe talawan keujahatan nyang dilakukan di Aceh nyang sangat luar biasa. Göt teungku, droe ka neutamong lam siaran langsung, jeuet lôn bi watée sambil lôn peuturi droe nilai dan peue nyang ingin disampaikan. Lôn teungku, meunoe teungku Jaki. Ya. Nyoe ilôn hana bendera lagée droe. Karena ilôn nyoe ilôn wajib, tapi hana bendera. Göt. Hana bendera kuboh cit lagée. Jadi nyang pun neupeugah droe nyan nyang beutôi mandum. Jadi, bukan nyang ka neupeugah nyan neujalani. Jadi, bèk enteuk lé ureueng ka hana jadeh lom. Jadi, nyang pun neupeugah nyoe droeneuh ulèe, berarti kan peue nyan bukan, ka neupeugah nyoe beu-neuuseuha, neuuseuha beu, bukan, peue masalah nyang ka neupeugah nyoe beutrok, bèk enteuk lagèe nyang ka lheueh. Watèe demo kai jih-jih awaknyan kai droeneuh ka hana jih. Beu jih, sabab nyoe, peue jih lagèe neupeugah meunoe, berarti tanyoe hana prang lé. Nyoe inoe kan masalah di Aceh kan prang politik, ha, kan? Prang urat sara kan? Ha, kok mangat teuma jih. Sabab, ya drop-drop lé, ya poh nyan hana lé, ya. Hana berlaku lé. Teu awaknyan na pihak-pihak nyang berlaku, nyang peugah macam-macam. Hanjeuet lé. Ya kan? Karena Allah geuteupeue mandum. Brat ikarat nanti geubilom. Ya, meunan kan? Meunan teungku Jaki. Jadi, ureueng neupeugah nyan lheueh ya. Dijalani yue, toto jih na mantong ingin nyan. Ureueng tanyoe kan hana mangat lé ka carông. Ha, jadi awaknyan teuh hana pun meundron kan. Beujih. Sebab awaknyan pih hana berlaku lé. Ya peugah macam-macam ya cek kan. Ha. Ya peugah untuk ya drop, ya culik lagi-lagi awai. Hana lé. Ha. Nyoe ka masa jih enteuk ureueng nyan deuh hana berlaku lé dia na. Teutap geupeuleumah Allah di Aceh kan nyang göt, ya kan? Ha. Meunan teungku Jaki enteuk datang mulom. Göt teungku. Masalah rencana teuh nam raya neujalan keulaju bèk gagal. Teuntèe meunyoe lôn sidroe sabe akan gagal. Tapi sabe akan tausahakan. Teuntèe geutanyoe harôh na keuhadiran, keusadaran geutanyoe bansa teungku. Nyan harôh neupaham sidroe. Lôn hana pri-pri lôn usahakan sampai paroe su. Teuntèe geutanyoe akan taserukan beutroh aneuk bansa ilèe nyoe silaturahmi, tamupakat ilèe. Sedangkan nyang ka gagal uroe nyan, nyan arti jih karena memang kondisi corona nyang phon-phon that watèe nyan. Kemudian geutanyoe memang ka dihambat, dihalang oleh KPA, oleh PA, oleh DPRA watèe nyan dihalang, maka geutanyoe deungon keukuatan hana meusaboh, teuntèe hai talawan ureueng-ureueng nyang ka na deungon sistem awaknyan leupeng. Jadi bèk arti jih, bèk neuyue cit balon, balon, beuna yue bersama, bersama-sama geutanyoe. Jadi maka oleh sebab nyan, geutanyoe ureueng nyoe tapeugah ateueh nan DCRR, Duta Sentral Revolusi Rakyat. Duta nyan adalah perwakilan bansa Aceh. Nyang meurasa droe bansa Aceh, jak, bèk yue gob, jak mandum saban-saban. Karena Aceh nyoe milék bansa Aceh, milék droe teuh. Jadi, meunyoe meunyan meurasa droe teuh milék nyan, berarti droe beugeurak cit lagèe gob. Dan kemudian ketika na peue-peue bak jalan, tahadapi bersama-sama. Dan uroe nyoe lôn dong ikeue, teuntèe lôn siap, lôn hadapi, lôn cok resiko nyang leubeh rayeuk daripada ureueng-ureueng droe. Nyan ka sabe lôn sampaikan teungku. Jadi kemudian meunyoe gagal, karena memang digagalkan karena keukuatan teuh mantong leumoh, nyoe bèk sabe-sabe neupeusalah lôn. Tapi walaupun lagèe nyan, lôn maklumi. Lôn maklumi, peue mantong dikheun keu lôn, teutap nyoe lôn jalankan teungku meutuah. Nyoe nyang lôn maksud. Dan droe maksud meunan cit. Mungkin Bèk enteuk neupeugah-peugah, bèk enteuk hana neujalankan. Kon hana tajalankan. Ka lheueh lôn di Banda Aceh nyan, ka lôn kumpôi mandum, lôn sewa teumpat posko, ngon biaya droe, hana soe jok biaya sapeue, keu droe teutamén. Maka teuntèe deungon keukuatan nyang teubatas nyan, potensi gagal pasti na. Tapi deungon lôn serukan unlimited, hana bataih, berarti ka lôn goncangkan peurasaan bansa Aceh, lôn peubeudôh jiwa bansa Aceh keumbali, bèk seungab, bèk lalè, nyan mantong geutanyoe ka sukses Teungku meutuah. Jadi nyang meunan meunurot lôn, nyoe na syara tamong sidroe treuk, tayue peuturi droe gilèe, geutanyoe beubaih, lôn hana lôn turi, tapi nyan lôn anggap bansa nyang ingin bergabung, mandum lôn teurimong. Hana lôn piléh-piléh. Jroh Teungku, soe droe nyang ban tamong, jeuet neupeuturi droeneuh, peue na peusan-peusan, peue na pikiran-pikiran, peue nyang jeuet neusampaikan. Lanjut. Gèt, assalamualaikum Teungku Syahri. Waalaikumsalam. Salam sejahtera keu droeneuh Cukôp Lambông. Subhanallah. Terima kasih. Kiban sehat, ya? Alhamdulillah, Teungku. Amin. Nyang keunyan kayém lôn ikut-ikut konten droen. Cuma golom na nyang tergabung kan. Cuma nyoe karena memang na hal yang sangat menarik, sangat dak hana lôn peusampoe. Droen ka neuteupeue kondisi nanggroe nyoe ka di Malaysia lom kan? Ya. Nyang ka klimaks. Nah. Ya. Berarti jih selama nyoe takalon nyang selama nyoe tanggap. Neupiôh lé Teungku, mantong na azan, neupiôh lé, neupiôh lé, bah lewat azan lé. Oh, gèt, gèt. Neusaba tiang keu ibu. Gèt. Lôn woe posko siat Syekh Rizal, lôn pakai handset beuh. Jeuet, jeuet. أشهد أن محمدا رسول الله. La ilaha illallah. Jroh Teungku, jroh Teungku, sigohlom neusambong droe, kru seumangat lôn jamak ilée keu isyarat nyoe dan al khusus na Adinda Singa Panggung dan Panglima Muda Muzakir Daud, sangat luar biasa, kru seumangat. Nyang gobnyan jeuet keu saksi Teungku watée masa tanggai 26 buleuen 3, nyang kamoe maté-maté meupeurjuangkan, teutap watée masa nyan hana lheueh geutanyoe, karena phon na corona, lheueh nyan dihadang jeuet neukalon bak media, dihadang oleh soe mantong, seumoga geurakan nyoe bék jadeh. Ha, jadi arti jih geutanyoe usaha ka maté-maté, nyoe pat na Muzakir Daud nyang geusambong lé ureuëng nyan. Watée lôn diteun lé Polda, watée lôn dihôi lé Pangdam, nyang uroe nyoe ka jeuet keu PJ, nyan jeuet geudeungoe nyan, diteun lôn lé PJ, kemudian diteruskan oleh Muzakir Daud, ternyata hana mampu cit disebabkan ka dihalang dihadang bak jalan watée masa nyan, karena dengan alasan nyang paleng rayeuk corona. Oke. Kru seumangat, dengan keu Wang Grong-Grong, kru seumangat, dan Jafar-Jafar nyang sabe aktif, Teungku Jafar, Kadiri Pasé, dan laén-laén mandum lôn jamak, lôn lakée meuáh, han jeuet lôn seubut satu persatu. U mandum ureuëng droeneuh, bansa lôn nyang sabe sare lôn peumulia dan lôn keumeung sangat. Dan soe mantong di antara ureuëng droeneuh nyang meurasa droe bansa Aceh, neupeukuat laju barisan untuk tameusaboh bak 6 uroe raya di Bireuen, geutanyoe tamupakat nyang leubeh kuat agar bék na nyang halang, bék na nyang hadang, seumoga geutanyoe sesuai deungon keukuatan keutika singoh tareuncanakan tanggai padub tageurakan revolusi rakyat. Jadi nyoe nyang harôh neupaham Teungku-teungku tuha. Jroh, lanjut oleh Teungku nyang sabe tuwoe nan neupeugah tuwoe lôn si seri beuh. Sigohlom jih lôn peuturi droe lôn nyang neuhôi mantong Ardiansyah. Ardiansyah. Ya, cuma nyang keunyan, Teungku nyang mulia, jikalau memang na saboh itikeuet untuk tapeugét peurubahan nyang lôn lakée saboh, jak tapeujak buet. Karena lôn dari awai trok 'an jinoe walaupun udeb nyang goh maté teuk lôn Teungku. Nyang namun insya Allah nyang lôn meulih han bak peunyakét nyan. Daerah toh droe tinggai, Teungku? Lôn awai di Gayo, Teungku. Nyan inoe? Jinoe siat na di Kutaraja. Jroh, jroh, lanjut. Ya. Jadi, nyang peureulée lôn bite bak droe, jikalau memang nyan ka pasti, sajan lôn na masa 10 boh kabupaten. Jroh. Nyan memang masa binaan lôn awai. Subhanallah. Ka treb ureuëng nyan geulakée tron untuk geulakée reformasi rakyat. Ya. Nah, termasuk ngon Teungku Nasir. Teungku Nasir ka lheueh lôn komunikasi, cuma karena berhubung gobnyan mantong kureueng sehat, jadi ka padub-padub watée nyoe hana jeuet lôn komunikasi. Lôn lakée persetujuan bak ureuëng nyan. Jroh, jroh. Cuman uroe nyoe watée lôn deungoe misi dan visi droeneuh ukeue, lôn tertarik. Karena lagée neupeugah bunoe, buet nyoe han jeuet tapeubuet sidroe. Syukur alhamdulillah. Berarti jih jeuet tapeubuet buet nyoe deungon izin Po teuh meusti jih. Ya, cuma nyang lôn harab Teungku nyang keunyan, ata ka tapeugah nyoe bék meumada peugah. Karena óh taeuhi uroe nyoe hana watée lé uroe nyoe tapeugah haba, tapi tapeubuet teuk. Tingkat Aceh uroe nyoe soe mat ka makeupeue tapeugah nyoe tapeugah jih lom Teungku. Nyang seuharôh jih nyan uroe nyan mandum-mandum tanyoe tateupeue trok bak aneuk miet jiteupeue nyan adalah ureuëng poh bansa geutanyoe. Tapi uroe nyoe jih berkuasa uroe nyoe. Jadi kon hana watée lé tapeugah haba Teungku. Ya, ya, ya. Maka jih lôn harab meuribée goe harab bak droe dan bak rekan-rekan syedara geutanyoe nyang memang mantong teubuka pintoe até uroe nyoe keu bansa Aceh, jak takeureuja beuh, bék lé tapeugah haba. Nyan mantong Teungku, kadang na syedara geutanyoe nyang ingin tamong lom. Subhanallah. Jroh Teungku, teuntée uroe nyoe teurimong gaséh ateueh pandangan droeneuh. Dan kemudian meungigoe lom na lumbôi telepon, neucok lumbôi telepon lôn. Jadi droe pun bèk neupeugah cit, nyoe kan peugah na 10 boh kabupaten, peubuet cit, saban-saban tapeubuet. Jadi buet nyoe bèk yue, lôn bukti, lôn peubuet bukti Teungku. Bèk yue bagoe, berarti tapeubuet keudroe teuh mandum. Ha. Lôn buka sejarah bacut. Nyoe lôn lakèe meu'ah Teungku. Lôn buka sejarah bacut. 2003 darurat phôn di Aceh nyang bongkar rahasia milisi Aceh Teungoh, Aceh Teungoh watèe nyan goh noe lam meriah, nyan masa tanyoe Teungku di Banda Aceh. Nyang watèe nyan jak meungungsi u Gampông Keramat bak kantô PCC watèe nyan. Yo, Teungku, hana perlu dijelaskan nyan. Watèe nyan gubernur di mana? Nyan bèk Teungku jelaskan di sinoe. Kemudian tu yang penting, uroe nyoe Teungku meunyoe ka neupeugah memang ka siap bersama-sama, bèk peugah-peugah lé, catat lumbôi telepon lôn inoe, 0812. 0812. 20. 20. 55. 55. 43. 43. 77. 77. Göt Teungku, teurimong gaséh. Eunteuk tasambong teuma. Eunteuk neu-WA lôn ilèe, baru jeuet tapeugah lom rot likot nyang leubeh jih lom. Gèt, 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 Teungku, gèt, gèt, gèt. Assalamualaikum, Teungku. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Jadi, kru seumangat keu mandum bansa lôn. Saboh sisi memang nyang lôn rasakan peue nyang Teungku nyoe peugah nyoe, sabe tuwoe nan agak susah, Teungku nyang di Aceh Teungoh inoe ka na di Banda Aceh. Bèk peugah-peugah peubuet. Teuntèe dari peugah keu jeuet tapeubuet. Nyang sa peunteng lheueh tapeugah tapeubuet, meunyoe tapeubuet hana tapeugah pun, uroe hana tanoh peubuet, karena harôh tapeubuet bersama-sama. Meunyoe tapeubuet sidroe-droe hana tapeugah, akhé jih ureueng hana jiteupeue jeuet tapeubuet, nyoe leubeh bahaya. Maka uroe nyoe tapeugah dilèe, tameusaboh droe dilèe, tamusyawarah ilèe, tamupakat ilèe, baru droe jeuet tapeubuet. Jadi peubuet nyoe na konsep, na sistem nyang ka geubeuntuk lé wali. Sistem pemerintahan, berarti na wali, na presiden, na meuntroe, na panglima. Nyoe inoe si Malik Mahmud, Muzakir Manaf, ka jeuet keu panglima tibang, gohlom na nyang gantoe. Kiban cara keuneuk peubuet? Meunyoe kon tapeugah ilèe, meunyoe kon tamusyawarah ilèe, meunyoe kon tamupakat ilèe. Jadi nyan keuh kalimat-kalimat meunan Teungku, lôn teupeue, droeneuh neupeuseumangat. Tapi kadang-kadang ureueng nyang dimengerti eunteuk nyoe saling meuhujat di antara geutanyoe. Tapi lôn pahami, kon nyan nyang maksud droeneuh. Karena hana saba lé, rasa jih geutanyoe untuk tapeubuet bersama-sama. Maka bak 6 uroe raya, neujak u Bireuen. Nyang lôn jok lumbôi telepon, neujak u Bireuen taduek sinan. Dan neuba ureueng-ureueng nyang jeuet mewakili pada droeneuh, saban-saban jeuet tameuduek-duek, jeuet tamupakat, jeuet takalon-kalon, baru nyoe jeuet tasampaikan peue nyang harôh tapeubuet. Nyan mungken hana lé peugah. Meunyoe uroe nyoe sigohlom na ureueng peubuet, wajéb peugah. Uroe nyoe sigohlom na ureueng peubuet, wajéb peutrang ilèe masalah, meuhan jeuet taselesaikan masalah. Meunyoe geutanyoe hana tateupeue masalah, han jeuet taselesaikan masalah. Meunyoe geutanyoe ka tateupeue masalah, han jeuet taselesaikan masalah sidroe-droe, tapi harus bersama-sama. Nyoe dari peugah-peugah. Ya, nyoe dari peugah-peugah, nyoe dari himbau-himbau, nyoe dari tabangun hubungan dari hubungan. Baru geutanyoe na keukuatan, baru geutanyoe bisa tagerak tanpa harôh tapeugah-peugah. Terima kasih Teungku. Lanjut droeneuh Teungku, nyang dari nyoe sidroe teuk, peue nyang keuneuk peugah? Jeuet meugantoe-gantoe. Itu meunan Teungku Jeki. Jadi kan, kiban peugah. Masalah nyoe, akan ukeue hana teupeu kan, Allah nyang teupeu kan. Ya. Dan lagèe contoh tapeugah. Contoh awai keujeuet bak tanyoe hana aman-aman. Ya, bah lheueh geubi keujadian nyan, lheueh geubi gempa, lheueh geubi tsunami kan, ka aman. Ya kan? Karena peue, seolah-olah manusia nyoe keu Allah hana yo lé. Ha, jadi Allah geuteupeue hamba kan, geurôn ju sigoe. Nyoe teuk lé nyan cit. Man hana cit lom kan. Nyoe tanyoe hana teurubah akan geupeugah meunan lom. Peue geupeugah cara manusia nyang jeuet pemimpin nyang adé atau sipa nyan hana kan. Ya. Meunan Teungku. Ya. Sabab donya ka jiteupeue tapi hana jiteupat nyan. Ha. Nyang bantu-bantu bak tanyoe. Ha, Teungku Jeki. Pak, Teungku pat tinggai nyoe? Droeneuh pat tinggai nyoe? Di Sulawesi? Ilôn na siat di Kalimantan, Teungku. Oh, Kalimantan. Oh, ka sering nan tamong droe nyan ngon Teungku Azhar. Jroh. Jadi droe di luwa Aceh pun, Meunyoe droeneuh memang untuk pike terhadap persoalan nyoe, bèk neuyue bak kamoe tok. Droeneuh tem seumike, meunyoe han ék neuwoe, berarti neubantu peue-peue nyang jeuet neubantu. Geutanyoe bèk sering yue-yue bak gob, Teungku. Geutanyoe beutapeubuet cit, bèk taharap bak gob, bèk meunoe, bèk meudeh. Nyoe bèk sering teujadi su-su lagèe nyan, Teungku. Sidroe peue nyang jeuet neupeubuet uroe nyoe, bantu. Bantu peue jeuet neukirém biaya-biaya untuk ureueng jeuet jak, lheueh nyan jeuet neuseuru-seurukan cit. Nyan nyang penting jih cara peugah haba. Bèk enteuk, oh, nyoe droeneuh harôh neupeubuet, harôh beusukses, harôh beunoe. Nyan lôn pike, Teungku, sangat seudeh até tadeungoe. Di kamoe bergerak bekerja kreueh laju-laju, ketika gohlom sukses, bèk neupeusalah. Bèk neupeusalah, Teungku. Kamoe seudeh meunyoe neupeusalah. Karena nyoe nyang peugöt keusalahan nyang paleng reuek, Muzakir Manaf, Malik Mahmud nyang khianati perjuangan. Inoe kana mafia-mafia uroe nyoe nyang kuasai di Aceh, nyang meunari-nari ateueh peunderitaan bansa Aceh. Nyang uroe nyoe awaknyan dimeucuca, geutanyoe nyang uroe nyoe hana roh dalam pengkhianat, tabeurusaha, tabergerak mati-matian. Bèk ketika gagal, droe pih hana teupeubuet, peusalah-peusalah keu ureueng peubuet. Nyoe nyang bèk, Teungku, lôn peusan bak droeneuh. Sangat sayang, kamoe seudeh meudeungoe haba-haba lagèe nyan. Seudeh that-that. Apalagi rupanya droeneuh na pernah tamong dan neuturi Teungku Azhar. Peue droeneuh na neubantu keu Teungku Azhar? Peue nyang geulakèe bak droeneuh? Na geulakèe kiriman-kiriman bacut? Na neubantu droeneuh? Na, na geupeugah-peugah na. Ha, na ka neubantu? Nyoe bantu peudeh golom, Teungku. Ha, nyang keumeunan, Teungku. Jadi geutanyoe bèk tapeugah gob harôh meunoe, harôh meudeh. Nyoe Aceh kon ata Teungku Syeki. Aceh kon ata droeneuh. Aceh ata bansa Aceh mandum. Teumasok droe, teumasok lôn. Meunyoe ingin selamatkan Aceh, selamat bersama-sama. Nyang meunan, Teungku, lôn lakèe meu'ah, lôn hana beungèh keudroe, lôn peutrang. Seumoga droeneuh, oh, uroe nyan ka neujak hana gagal lagoe, uroe nyan hana jadèh lagoe. Ka tausahakan, karena nyoe keupeulée taduek rapat beurayeuk, seumoga nyoe seumaken ukeue bèk gagal. Meunan cit 30 ribèe, 30 thon geumuprang, 30 ribèe ureueng syahid, hana cit sukses, nyang dikhianati oleh peuti mafia-mafia nyang beudroe. Nyan keu ureueng nyan nyang neusasarkan, bèk keu ureueng nyang keuneuk peubuet, neupeugah, "Ho nyoe bèk sampai hana jadèh," neupeugah bunoe. Dah bèk peugah-peugah, dah peubuet cit, Teungku. Nyoe Aceh ata droeneuh cit. Harôh peuseulamat cit droeneuh. Agak lanjut, Teungku, jeuet tamong laén satu. Nyan kan beutôi, Jaki. Benar jih hana salah kan? Kiban tapeugah. Lôn lagèe droeneuh peugah kan? Lôn kupeugah haba tiga that inoe, kuduek, kon di idéh, kon di Aceh kan? Kuduek di luwa. Man ilôn kiban udép lôn, Teungku Jaki, hana kurencana ilôn. Hana kurencana, berarti neupeugah droe beutôi, mandum-mandum udép nyoe harôh usaha. Man na modern jalan meunan, jalan kan beda-beda. Jalan droeneuh rot nan, jalan lôn kadang kumeudoa meunoe. Ha. Enteuk jalan enteuk kadang, oh, watèe kuwoe ilôn, hana kupeugah cit bak droe atawa ureueng laén. Ha, berarti ilôn kujak keunoe pih hana rencana lôn. Berarti peue hana rencana, berarti ilôn robot. Kon cit. Berarti keu udép geuh usaha. Ya, ya. Göt, Teungku. Göt. Pasrah. Itu lagèe robot. Mereka, Allah, ho geubi jak. Hana lah, hana kheun. Kah kajak keudeh meurantau, hana kheun meunan. Göt, Teungku, göt, göt. Watèe ilôn buoh-buoh. Nyoe neufokus bak 6 Raya, Teungku. Neufokus bak 6 Raya. Kiban pikiran droeneuh bak 6 Raya, bak 6 Raya tajak Bireuen, kiban pikiran droeneuh? Ya, beutôi. Hana kupeugah, Teungku Jaki, ilôn na nyoe na jih, panglima nyoe, hana kupeugah ilôn. Sabab ilôn nyang teu jak peureuek, hana galak pun. Sabab ilôn keu rayeuk. Sabab ilôn hana wajar jak peureuek. Ilôn manusia. Nyang rayeuk Allah. Ya, beuna. Göt, Teungku. Nyang bak 6 Raya kiban neusurukan bacut? Nyoe tu, karena hana trép, Teungku, tabagi-bagi geuh. Ka lheueh singoh jeuem. Kita bagi-bagi. Peue na neusurukan bak 6 Raya harapan droeneuh kiban? Jadi meunoe ureueng, berarti nyoe ka masa, Teungku Jaki, nyoe, tanyoe meurencana kan, nyoe ka masa adat nyan tetap berlaku adat nyan. Karena tanyoe manusia nyoe, berarti Allah geuteupeue, geuteupeue geugerak mandum adat nyan, tinggai geugrot mantong. Tapi kon manusia nyoe. Ya. Bèk tapeugah, tanyoe bèk tapeugah droe teuh ateueh Allah. Berarti tinggai geugrot, nyoe ka masa muwoe mandum adat nyan. Lagèe toh, lagèe jameun lom, lagèe awai. Jadi manusia nyoe bah politik, meunoe politik hana kuasa. Mangat that nyan. Teukeubit lumba iteun jiwa nyan inan. Bèk na gumpa, bèk na. Tapi hana kuasa kan? Ha. Lé ka jeuet tamita raseuki, jeuet tamuprang, muprang hana muprang ni. Ha. Tapi karena nyan Allah geuteupeue tanyoe mandum, geuteupeue mandum. Bak itikeuet tanyoe maséng-maséng beugleh. Nyoe itikeuet tanyoe hana gleh. Peue? Meunan, Teungku Jaki. Göt, terima kasih, Teungku. Jeuet tateruskan lom, mungkin lôn lakèe meu'ah, Teungku, kon berarti lôn kheun keudroe, kon peue, lôn pih lôn deungoe masukan droe, cuma nyang tafokus uroe nyoe, Semoga bansa Aceh pun tamah seumangat, doa beuna, usaha beuna, segala beulengkap beuna. Jadi, baru Allah akan kun fayakun. Meunyoe hana sép syarat, hana kun fayakun. Nyoe tausahakan laju semaksimal mungkin. Jroh, teurimong gaséh ateueh droeneuh nyang na di Banjarmasin. Doa pih ka subhanallah jroh that. Semoga geutanyoe beu ék tapeulaku, beu Allah rida buet nyoe. Semoga geutanyoe beujeuet sebagai bansa nyang beutôi-beutôi jeuet tajalankan huköm droe di Aceh, ateueh kedaulatan droe di Aceh. Dan tanyoe hanjeuet bék sagai-sagai geutanyoe tateurimong daripada peurintah daripada bansa laén dan jeuet keu lamiet di ateueh tanoh ie droe teuh. Göt Teungku. Lôn pike lagée nyan, lôn kru-kru seumangat ilée. Jroh Teungku Muhammad RJ, tetap seumangat dalam keadaan apapun. Jroh, teurimong gaséh. Dan keu nyang laén-laén lôn jamak mandum, Julus. Jroh kru seumangat keu droeneuh mandum, lôn jamak. Dan nyang peureulée lôn ulang-ulang Teungku nyang di Banjarmasin, geutanyoe taserukan bak 6 uroe raya nyan silaturahmi. Geutanyoe gohlom tagerakkan revolusi, silaturahmi rayeuk, tameukalon-kalon dan tapeugöt sebagai awai dari pergerakan kekuatan rakyat. Kekuatan yang bisa menguasai, mengontrol, bék sampai merajalela para pengkhianat, bék merajalela para mafia, dan bék merajalela para penjajah menguasai Aceh, sementara bansa teuh udeb pangpo, hana keadilan, hana sapeue-sapeue, dan agama teuh uroe nyoe semakin dimeucuca ketika geutanyoe hana jalan huköm, lagée huköm berdasarkan Al-Quran dan Hadis. Nyoe faktor nyang membuat geutanyoe hana akan teunang di Aceh, karena Aceh nyoe tanoh aulia, tanoh pusaka, tanoh dari indatu teuh nyang ka geujalankan huköm meuthon-thon, meuploh thon, meuribée thon nyang lalu berdasarkan kekuatan Islam. Jadi nyoe nyang peureulée tapahami uroe nyoe. Maka oleh sebab nyan, peue nyang teujadi di Aceh uroe nyoe? Teuntée teujadi pembodohan, pembohongan nyang dilakukan oleh ureuëng droe keudroe, oleh mafia-mafia nyang uroe nyoe rela peubloe Aceh demi jabatan, demi péng, demi seterus-terus jih. Jadi nyoe nyang hanjeuet tateurimong Teungku. Nyoe uroe nyoe geutanyoe bersama-sama. Nyoe kon gerakan lôn, gerakan bansa Aceh. Karena ka lheueh talakukan gerakan bersenjata ka lheueh, gerakan referendum ka lheueh, gerakan yang paling menyakitkan na kheueh gerakan MoU Helsinki. Nyoe adalah gerakan yang hana lazim. Nyoe adalah saboh tindakan yang beutôi-beutôi sangat menyakitkan. Nyoe saboh perdamaian yang hana pernah terjadi di luar, di dunia nyoe. Saboh pihak dikoh beudé, saboh pihak dibubarkan TNA, tapi di pihak lain diperkuat laju dan geutanyoe menyerah di dalam NKRI. Nyoe gohlom pernah terjadi perdamaian di dunia nyoe di dalam perang panyang. Maka dasarnya pakon terjadi? Karena dikhianati oleh Malik dan rakan-rakan, oleh Muzakir Manaf sebagai panglima yang harus bertanggung jawab terhadap persoalan Aceh. Nyoe kheueh uroe nyoe nyang tabergerak, bék dimeuhiem lé. Maka diperkuat hukum dengan hukum sistem daripada pengkhianat dipeugöt partai politik, nyan adalah untuk dipeukong penjajah di Aceh. Maka oleh sebab nyan uroe nyoe, meunyoe bansa Aceh uroe nyoe geuteurimong nyoe, baru jeuet jaweueb bak 6 uroe raya singoh. Meunyoe bansa Aceh hana geuteurimong, jak tameusaboh droe, tapeugöt gerakan rakyat, hana teurimong lé geutanyoe udeb lagée-lagée nyoe rupa. Nyoe nyang tamaksud Teungku meutuah nyang teungoh tabahas di malam duhon sampai habéh susu ulôn. Hana pri-pri. Jadi, deungon tapeugah nyoe, teugeraklah bansa. Jeuet menyatu tanyoe mandum, baru ék tagerak. Tanpa rakyat, hana peuti-peuti mafia ketika geutanyoe talawan mafia nyan. Payah iplueng dari Aceh. Meunan cit hana partai politik tanpa rakyat. Ketika rakyat hana ipiléh lé partai, nyan partai politik payah segel, payah tôb, hana lé ureuëng inan. Karena nyang partai politik adalah sumber malapetaka Aceh. Nyang partai politik lokal nyan sumber daripada kehancuran Aceh. Nyang partai politik nyan adalah racun bagi bansa Aceh, dipeupeucah beulah itu. Maka dasarnya, tameusaboh bansa Aceh uroe nyoe ateueh kekuatan rakyat, tulak mandum racun-racun nyan, tulak mandum penyakit-penyakit nyan. Nyoe kheueh nyang teungoh takeumainkan Teungku meutuah. Baru tanyoe akan mudah untuk talawan penjajah karena hana lé meulapik ngon pengkhianat. Nyoe dasar nyang lôn ulang-ulang Teungku meutuah, maka bak 6 uroe raya, droeneuh dari Banjarmasin, jeuet neusurukan bak rakan-rakan nyang na di Aceh, teungku-teungku nyang na hubungan droeneuh di Aceh, yue jak bak 6 uroe raya, nyan jak silaturahmi, hana ba seunjata, hana ba sapeue, bék na meulanggar huköm. Geutanyoe silaturahmi sinan, tameukalon-kalon sesama geutanyoe nyang korban Teungku meutuah. Nyang uroe nyoe meunyoe ka meusapat droe mandum, awaknyan payah cok silop plueng mandum. Mandum payah plueng nyan. Karena hak tanggung jaweueb ateueh peunderitaan bansa Aceh. Hak tanggung jaweueb ateueh kiban kurban bansa Aceh. 30 ribèe kurban lam prang. Hana soe lom ék tanggung jaweueb. Kiban mandum rakyat uroe nyoe trauma di dalam masa prang uroe nyan. Uroe nyoe awaknyan dimeuseunang-seunang. Nyoe hanjeuet teurimong, Teungku. Nyoe keuh nyang teungoh geutanyoe geurakkan keukuatan rakyat. Semoga deungon keukuatan rakyat nyoe jeuet takeumbalikan kedaulatan bansa, Teungku. Jroh, lôn pike lagèe nyan, Teungku Dua. Boleh dengar, dengar. Lôn lakèe malèe berarti kan. Na ureueng nyoe gak tamong, berarti lôn teubiet lé that. Göt, göt. Oh, terima kasih, nanti, untuk panjang-panjang. Oh, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam taala wabarakatuh. Jadi subhanallah, nyoe keuh mandum geutanyoe tateurimong hana meudaleh Teungku meutuah, Munar meurasa, nyoe ka geuteubiet, tapi mandum bansa tu, Aceh negara Islam, doa dari kamoe di negeri orang, lanjut Teungku Syeki, jroh Teungku Aceh negara Islam, Teungku Tumpul sedang menonton, Teungku Rijal, referendum harga mati, revolusi di ateueh referendum Teungku Rijal teunang mantong. Uroe nyoe wan grung-grung jempol, subhanallah, uroe nyoe geutanyoe mandum tapeusapat droe tu. Semoga hana keukuatan laén, hana keukuatan nyang paleng rayeuk selain keukuatan rakyat Teungku meutuah. Dan geutanyoe nyoe kon meu'en peurmusohan, kon meu'en keubencian sesama bansa. Tapi awak-awak peungkhianat nyan, meunyoe gohlom jilakèe meu'ah, teuntèe awaknyan teutap lam posisi peungkhianat. Tapi meuketika awaknyan lakèe meu'ah, kiban meu'ah? Berarti harus kembalikan harta-harta nyang ka lheueh dirampas dari MoU Helsinki, nyan baru jeuet tapeumeu'ah. Bèk meu'ah bak babah lé nyang dipeukong aju sistem peungkhianat inan. Oh, nyan jeuet. Nyoe nyang peureulèe neupaham lé ureueng droe syedara-syedara lôn. Jeuet tapeumeu'ah peuté si Malik Muzakir Manaf, tapi tinggaikan partai lé, tinggaikan piléh-piléh gubunur lé, kembali bak keukuatan rakyat. Dan lheueh kembali bak keukuatan, jok harta-harta nyang ka lheueh kumpui nyang hana sri lé péng awaknyan, kembalikan bak peujuangan rakyat, baru jeuet tapeumeu'ah. Bèk dikira nyoe benci, nyoe kon kebencian. Nyoe masalah pengkhianatan paling bahaya dalam perjuangan. Maka ketika hana tapeugah nyan pengkhianat, maka nyang göt-göt nyoe akan menyambung jeuet keu pengkhianat. Nyoe nyang takhawatirkan. Maka pengkhianat hana islah, hana moh. Wajéb pengkhianat nyoe harôh tausé, kon sekedar hana moh. Harôh tausé dari Aceh. Nyan baru beutôi. Teungku Fahmi Fauzan tinggai neuteugon ikot. Jadi watèe lôn tuléh nan droe pun, pakon hai teubiet, tambah dum le that ko. Fahmi Fauzan. Hana lôn tukon Teungku Fahmi Fauzan, watèe lôn boh nan droe ditutôp. Lôn undang, hanjeuet lôn undang, akhé neu'add lagèe gob add. Trép, neuteugon, ingin bergabung. Peue keu lam Facebook droe gohlom na nyang gamba simbol ureueng, ulèe ureueng. Ha, meunyoe na sinan neuteugon, berarti ikut join. Lôn teurimong laju. Ha, tapi meunyoe lôn cok, dipeugah ruangan tertutup. Nyan lôn hana muphom. Peue keu bak FB droe Teungku Fahmi Fauzan, atau pat lôn hana muphom. Jadi nyang ka tamong nyoe jeuet lôn cok laju, gob lom lôn cok. Ha, jadi meunan, Teungku Munar, tamong laju Teungku Fahmi ngon HP, ngon HP yue tamong, ngon peue jeuet tamong. Tapi nyang bak gamba nyan yue teugon ilèe, yue join ngon lôn baru jeuet lôn peutamong. Ha, jadi lagèe nyan, namun Teungku Fahmi Fauzan, sebagai tokoh muda dalam perjuangan dalam lagu dan doa, nyang sabe tampil, nyang ka meugok-gok dunia, nyang ka geupeutrang masalah lewat syair-syair gobnyan nyang sangat patriotik, sangat luar biasa. Teuntèe geutanyoe tameudoa Teungku Fahmi Fauzan terus sehat dan berkreasi di dalam syair-syair perjuangan. Meunyoe jeuet neutamong, neutamong. Nyoe na Teungku Ali Maulana nyoe. Nyoe panglima ex Australia nyang gagah that, badan kekar. Muka jih hana payah meulo, ikan lom mantong teumakot. Ha, tapi ureueng paleng göt akai. Ha, walaupun badan rayeuk, gagah, até nyan, peukheun göt akai, ureueng göt akai. Tamong Teungku Ali Maulana. Nyoe kamoe saban-saban watèe tanggai 26 buleuen 3, 2021 meuhabéh-habéh inan di Banda Aceh. Rab keumah mandum. Tapi alhamdulillah, deungon tulông Allah mantong ék seulamat tu dan bék jeuet keu saboh kondisi teumakot. Teuntée terus tausahakan. Dan meunan cit Adinda Panglima Muda Teungku Muzakir Daud nyang luar biasa patriotis. Nyoe geutanyoe tagabong lom cit bak Nam Raya, gobnyan siap tampil bersama-sama. Meunan cit Teungku Ali Maulana nyang dari Australia tampil mula. Nyan ureuëng gagah-gagah lagoena. Hati, hati, hati gimana? Hati göt that, na. Meunyoe kheun ureuëng Aceh, meunyoe hati rayeuk, nyan kiban hati. Meunyoe hati ubit, kiban. Nyan hati lôn hana kutoh. Meunyoe Teungku Ali Maulana, hati gobnyan rayeuk ada kiban. Nyan pih hana lôn toh. Jadi lôn khiem, masa ka lôn eu nyan, kamoe lam seumayang sang rot takhiem, meunan keuh. Tapi nyan mandum, gobnyan nyang leubeh teupeue, tapi kon khiem heh, teuseunyum cit. Meunan lah kira-kira. Jroh, Teungku Muda Sigli, kru seumangat, Husni ni, Teungku Rijal, nyang laén meunyoe nan tamong-tamong, nyoe watée tanyoe tinggai 15 menit treuk, karena nyoe terus aktif dalam dialog Zoom, dalam Google Meeting untuk tamupakat bak Nam Raya, tetap tapeugok-gok dunia, tapeugok-gok bangsa, tapeugok-gok nasional, bahwa bangsa Aceh nyoe kon bangsa nyang teumakot, kon bangsa nyang ék dipeungeut sepanjang masa. Maka mafia nyoe, nyoe lôn peugah mafia, MOU nyan, Mafia of the United, kumpulan para mafia-mafia. Nyan arti daripada MOU. Kon Memorandum of Understanding, kon kesalahpahaman, kon. Nyan adalah mistake understanding, kesalahpahaman. Nyan MOU. Maka tabohlah arti M, mafia, O of, kemudian U, united. Berarti Mafia of United. Jadi nyan kumpulan mafia. Mafia na padub droe kan? Bék sampai talu bangsa Aceh dengan padub droe mafia nyan. Maka dasar nyoe keuh bak Nam Raya tameusaboh droe teuh bangsa Aceh. Untuk silaturahmi lé, baru tasusun rencana bék sampai gagal watée masa tanggai 26 bulan 3 2021. Jadi bék na lé saling peusalah meunyalah. Meunyoe droeneuh rasa bangsa Aceh, beudôh. Meunyoe droeneuh meurasa beutôi-beutôi ureuëng kha darah Aceh, beudôh. Nam Raya tameusaboh. Tameusaboh bak Nam Raya. Bék yue bak gob yue aju, lé até gagal, that galak, beukhém-khém. Jak droe dan tem. Nyan keuh ureuëng-ureuëng nyang memang teungoh mangat ngon peungkhianat. Nyan keuh ureuëng-ureuëng nyang teungoh dukong ngon peungkhianat. Nyan keuh ureuëng-ureuëng memang gohlom teuntée nyan bangsa Aceh. Gohlom teuntée. Bisa saja aneuëk-aneuëk transmigran ka rayeuk duek inan. Nyoe beuneupham di ureuëng droe syedara-syedara lôn. Jadi bék teupeungaroh ngon ureuëng-ureuëng lagée-lagée nyan. Bék na peungaroh nyang hana-hana moh ngon peungkhianat. Bék teupeungaroh ngon ureuëng-ureuëng nyang peugah bék pake-pake sama keudroe-droe. Nyan bang, nyan ureuëng si Padri Malik meunyoe gét nyan ureuëng droe. Nyoe peureulée pake, peureulée lawan Jawa. Hai, kiban cara talawan Jawa, na ijak Jawa keunan. Nyang peukaco ié nyang keupeuteh si Malik meunyoe gét mafia nyan. Nyang peukong huköm peunjajah nyang keu awaknyan. Kiban cara nyang tapeugah nyan ureuëng droe? Nyan kon ureuëng droe, bangsa droe nyang ka jeuet keu peungkhianat, jeuet tatamah hana meudaleh. Tapi bék peugah hana-hana moh. Gara-gara awak nyang keuhancoran di Aceh. Uroe nyoe, ideologi Aceh Merdeka ipeutamong lam NKRI nyang gara-gara awaknyan. Kiban peugah nyan hana-hana moh. Kiban cara nyan bahan hana-hana moh. Keu ureuëng lagée nyan, kiban. Masa Rasulullah pun keu ureuëng nyang peulikot prang, meuseujid-meuseujid, kira-kira meunyoe na awaknyan jak beulindong, yue teuet meuseujid. Meunyoe han ék tausie awaknyan. Nyan ban huköm daripada peungkhianat. Beu ureuëng sama keu peujuang nyang hanjeuet takheun peungkhianat, keu peujuang nyang bék tamita masalah, keu ureuëng nyang teungoh beugerak nyang bék tafitnah-fitnah. Nyan neukheun bék kheun-kheun keu awak droe, bék pake-pake ngon awak droe, bék salah neuartikan. Nyoe peungkhianat galak that ideungoe lagée nyan. Nyoe harôh neupham lé ureuëng droeneuh. Jadi bék meuikot-ikot ngon ureuëng-ureuëng ka nikmat nyan, ngon peungkhianat nyan. Nyan kiban uroe nyoe. Soe nyang piléh daripada Mayjen TNI nyan jeuet keu PJ? Awak DPRA, soe DPRA nyan? PA mandum inan. Nyang rhot kursi PA. Soe ketua DPRA? Awak PA nyan. Nyan mafia-mafia, nyan keu rumoh mafia nyan. PA nyan. Nyang si wali nanggroe nyan teumpat meukumpôi mafia-mafia. Mafia of Unity, teumpat perkumpulan nyan. Maka segel. Segel geudong wali nyan. Kon geudong wali negara. Nyan peuhina bansa Aceh nyan. Nyan keudong wali nanggroe nyang jimiyueb DPRA lembaga biasa, saban lagée lembaga sikula. Bék hana neuphom lah. Nyan partai PA nyan adalah seumah merah putih, jipeukong huköm Indonesia di Aceh. Bék nyang meujanji bendera. Hana bak awaknyan lé nyan. Maka oleh sebab nyan, beudôh keukuatan rakyat nyoe, hanya deungon keukuatan rakyat ék taganyang mandum awaknyan. Hana jak lé keulompok-keulompok ureuëng. Nyang beutôi peue droeneuh. Kru seumangat keu droe mandum. Lôn jamak ureuëng droe nyang ka hadir lam siaran langsung nyoe. Jroh Teungku Rijal, nyoe mandum buet bansa Aceh. Mandum nyoe harôh na rasa keuteupanggilan. Keukuatan rakyat hana soe ilawan keutika meusaboh. Asai bék peungaroh ngon peungkhianat, ijok kupi saboh glah ka teupeungaroh. Dimeujanji nyoe, dimeujanji teupeungaroh, bék. Nyan neukalon bak teurakhir nyoe. Mantan Mayjen TNI jeuet keu PJ uroe nyoe. Nyan hasil keureuja PA nyan. Nyan hasil keureuja awaknyan diusung. Nyan ban zalim keu awaknyan. Inoe ipeusalah tu ureuëng laén. Ini itu segala macam. Padahai awaknyan nyang usung. Meunyoe hana diusung lé awaknyan, hana Mayjen nyan. Lôn hana peureulée lôn tanggapi masalah PJ nyan seubeutôi jih. Nyang peureulée lôn tanggapi, bék dimeuhiem. Bék dimeuhiem, lheueh piléh, peugah hana piléh, dimeusandiwara, peugét rekomendasi keu nyang laén, ecek-ecek nyan. Nyan ban jeuhet awaknyan. Nyan ban jeuhet awaknyan. Padahai meunyoe hana tingkat hana diusung mantong, ka aman, jeuet sipil berarti tamong. Hana TNI, na, hana mantan TNI. Walaupun uroe nyoe di Aceh nyan lôn peugah sabe-sabe, nyan barangkasoe saban, RI mandum nyan. Nyan RI mandum, DPRA RI, DPRK RI, mandum ureuëng seumah merah putih nyan. Bansoe mantong memang keubijakan dari RI, dari Jakarta. Peue-peue nyang galak lah. Memang nyan Aceh ka milék RI. Peue-peue nyang galak ayue. Lheueh nyan dipeukuat, dipeuté peungkhianat. Dipeukuat di mafia-mafia nyan. Nyoe nyang jeuet keu masalah. Dimeuhiem meunoe, dimeuhiem meudeh, akhé jih rakyat hai tem saboh. Nyoe nyang peureulée neupeugah. Jadi dasar nyan keuh, uroe nyoe nyang tafokus bak 6 uroe raya. Nyang aneuëk-aneuëk nyang hana jeulaih, hana peue teupeungaroh. Ha, nyan aneuëk-aneuëk kadang cit aneuëk transmigran. Meunyoe jih ureuëng Aceh, bansa Aceh, meudidih jantong watée eu keuadaan Aceh uroe nyoe. Nyan ban mafia meu'en, limong droe sagai mafia. Kumpulan mafia limong droe sagai nyan. Masa talu ngon 5 juta bansa tu. Huh? Nyoe nyang lôn habéh lôn pike. Maka, kumpôi bak 6 uroe raya, tamupakat. Mandum bansa Aceh meusaboh. Bék na mupake-mupake. Sesama bansa nyang darah Aceh nyang asli. Bék mupake-pake. Bék mupake-pake, peubeudôh, lakukan gerakan untuk taganyang mafia-mafia nyan nyang han tem-tem sadar lé nyan. Meunyoe sadar tapeumah, kiban cara peumah? Serahkan harta nyang ka icok dari MoU Helsinki dua. Ha? Iek jabatan-jabatan nyan, top partai-partai politik lé, top segel wali nanggroe, baru jeuet tapeumah. Nyan baru jeuet tapeumah. Bék meuah-meuah mantong. Muhammad Sibran Malasi, nyan di daerah Glé Gapui. Glé Gapui toe daripada kanto pemerintah Indonesia Bupati nyan. Ha, jadi inan keuh untuk tameukumpôi. Teuntée lheueh Jumat, geutanyoe pat-pat nyang na meurumpok Jumat, seumbahyang Jumat ilée. Ha, meunyoe awai troh Bireuen, geutanyoe tameusapat bak seumbahyang Jumat di Masjid Jami' Bireuen. Meunyoe pat-pat mantong jeuet neumeurumpok Jumat, piôh bak meuseujid pat-pat nyang meurumpok. Teuntée, meunyoe peureulée awai troh u nan Bireuen, neubeudôh leubeh awai, beumeurumpok geutanyoe sinan bak seumbahyang Jumat Bireuen, baru tameulangkah keudeh u Glé Gapui. Meunan cit, meunyoe ureuëng droeneuh ka leubeh awai troh keudeh, pat-pat nyang na toe meuseujid nyan jeuet seumayang hana meudeh, hana peue jak keunoe bak meuseujid jamé. Jadi kiban nyang mangat, nyang penting tu lheueh Jumat. Lheueh nyan takumpôi. Nyan hana bataih watée, Teungku, peue siuroe, peue dua uroe, teuseurah tanyoe untuk inan. Ha, nyan hana bataih watée, teuntée geutanyoe sinan tasilaturahmi. Bék na ba seunjata tajam, bék na ba senpi, bék na ba nyang meulanggar huköm ngon huköm Indonesia. Karena geutanyoe mantong huköm-huköm Indonesia di Aceh. Jadi geutanyoe bék tacok resiko nyang hana pantai tacok resiko. Nyan harôh neupaham. Jadi uroe nyoe tanyoe beutajak dilée tameukumpôi, mantong panyang that watée. Mantong that peureulée watée nyang leubeh rayeuk. Jadi bék dilée tapeulaku hai-hai nyang bisa dijerat huköm inan. Geutanyoe keukuatan rakyat tajak silaturahmi hana huköm nyang meujerat tanyoe. Hana soe jak halang tanyoe, hana soe jak hadang tanyoe, keucuali memang na pihak-pihak nyang teumakot teuhadap geurakan tanyoe. Nyan keumungkinan. Tapi lôn himbau bék na bentrok-bentrok sesama bansa teuh, bék na. Geutanyoe sinoe kon untuk tapeubentrok, tajak silaturahmi. Karena awak-awak gubernur, awak bupati peugöt lé rapat keudroe, pajoh-pajoh mangat keudroe lam geudong. Geutanyoe walaupun hana tapajoh sapeue, saling-saling tameusuk-suk ulée, saling-saling tameuturi, saling-saling tapeugah teuntang bansa teuh uroe nyoe nyang ka dipeupak jak lé peuté nyan dum. Nyoe nyang peureulée neupaham. Nyan syedara-syedara lôn. Di awaknyan memang mangat. Watée peugöt rapat lam geudong, lam makanan mewah keudroe. Ha, peugah lé bendera, lé napéng awaknyan keudroe. Geutanyoe nyoe rakyat uroe nyoe. Nyoe meunyoe geutanyoe tabiarkan bak awaknyoe, ka keuh geutanyoe sepanjang masa maté teuglong meunan laju. Maka dasar nyan, geutanyoe beudôh keukuatan rakyat, taganyang para mafia-mafia. Tôb partai politik-partai hana berguna nyan. Tôb nyan mandum segel geudong-geudong hana berguna nyan. Malah uroe nyoe cikalon bak terakhir, bak ending jih uroe nyoe. Peue nyang jipeubuet di DPRA nyan? Dimeuwa-wa keudroe nyang musoh, dimeumusoh-musoh ngon bansa teuh. Nyoe nyang teujadi. Dimeuseunang-seunang, dimeueuforia, dimeufoto-foto keudroe. Kiban dipeuleumah bak TNA GAM, TNA Inong di lapangan. Nyang barokon nyoe saban-saban tateupeue. Kiban geutanyoe sakét watée masa lam prang. Tapi uroe nyan, awaknyan dimeuseunang-seunang di dalam geudong. Dimeuseunang-seunang, dimeukhém-khém ngon burông garuda, ngon merah putih, ngon bendera. Nyan harôh neupaham syedara lôn. Bék watée tapeugah keu lôn nyang neumita masalah. Hah? Uroe nyoe ka tamaté-maté tanyoe. Nyang jipeugah lé, difitnah lé tanyoe. Nyan ban nyang teujadi. Uroe nyoe awaknyan nyang mangat keudroe sinan. Hah? Nyang mangat keudroe dimeuseunang-seunang, dimeuék moto-moto mewah, ditinggai bak rumoh geudong. Hah? Dipeulalé-peulalé tu, dipeumaté tu bacut-bacut laju nyoe. Nyoe nyang teujadi. Bék sagai-sagai neutem bansa lôn. Meunyoe meurasa droeneuh bansa Aceh, meunyoe meurasa droeneuh darah Aceh, meunyoe meurasa droe aneuk-aneuk pahlawan, aneuk peujuang, aneuk ulama, beudôh. Nam uroe nyang saboh droe ateueh nyoe. Ganyang para pengkhianat-pengkhianat bansa. Ganyang nyoe para mafia-mafia hana bék jak peugah deungon awaknyan padub droe dihitam putihkan. Hana teurimong. Hana bisa meuhitam putihkan Aceh oleh awaknyan. Teuntée bansa Aceh keudroe nyang jeuet meuhitam putihkan kondisi Aceh uroe nyoe. Meunyoe hitam, hitam kheun bansa Aceh. Meunyoe putéh, putéh kheun bansa. Kon karena si Malik, kon Muzakir Manaf dan mafia nyang padub droe. Awaknyan nyang tahitamkan jeuet uroe nyoe. Nyoe nyang peureulée keutika rakyat beudôh. Nyoe harôh neupaham. Jroh Teungku Rijal Muhammad Sibran Malasi. Maka lôn serukan keu nyang lintas khusus pada wilayah Batée Iliek. Beudôh ureuëng droe teuntra-teuntra agam, teuntra inong nyang gagah-gagah barokon, nyang teukeunal di Batée Iliek beudôh, meusapat geutanyoe. Meusapat di bak Nam Raya. Nyan neugom droe nurung bireuen seb nyan mandum akan goncang donya, akan goyang nyang peuté-peuté peungkhianat. Neubeudôh ureuëng droe ninoe. Nyoe lôn peusan bak ureuëng Bireuen dan ureuëng nyang toe-toe Pidie Jaya, Pidie Rayeuk, beudôh jak mandum. Dan Tangse, Geumpang, Laweueng, beudôh mandum. Nyan mandum. Dan dari timu ideh Peureulak, Pasè, Lhokseumawe keunoe mandum. Beudôh ureuëng-ureuëng droe neutoe lintas timu nyoe, meunan cit lintas barat. Syedara-syedara lôn di lintas barat nyang kira-kira droe hana mampu neujak, bék neujak. Tapi nyang mampu neujak, nyang mampu neujak. Di lôn dari Jakarta lôn ék lôn jak. Apalagi ureuëng droe di daerah mantong di Aceh inan. Na kadang dari Malaysia ék woe. Ha, nyoe karena tapeutheun bansa, tapeuseulamat bansa, tapeuseulamat tanoh ié teuh. Nyoe neupaham ureuëng droeneuh. Nyoe kon geurakan Teungku Syeki, kon geurakan pribadi lôn, tapi nyoe geurakan bansa Aceh demi tapeuseulamat tanoh ié teuh. Jadi bék dipeupeucah beulah lom lé ureuëng-ureuëng laén. Peue alasan awaknyan hana jidukung untuk geurakan bansa? Baik nyang lintas barat, lintas timu, lintas teungoh, beudôh mandum nyan. Dan lôn surukan keu ureuëng-ureuëng nyang suaka politik ureuëng. Peue dasar ureuëng droe keutika ureuëng droe hana bri dukungan nyoe? Peue alasan? Keupeue cit uroe jeuet suaka politik di luwa nanggroe? Meunyoe hana neubri suruan, hana neubri bantuan sapeue-sapeue. Peue cit neuduek inan? Nyoe keukuatan rakyat nyoe ban ka dipak liak bansa mantong neuseungab di luwa nanggroe. Hah? Peue troh até neukalon? Pakon hana neubeugrak, pakon hana neusurukan? Watée gob surukan, pakon hana neuseungab? Nyoe nyang peureulée neupaham syedara-syedara lôn mandum. Meunan cit dari Yusra Habib, Gurée Rahman, Musana Tiro. Meunyoe neupeugah nyoe untuk peujuangan, nyoe bala bansa peujuangan, dukong, pakon hana neusurukan, pakon hana neusampaikan bak publik, pakon? Maka oleh sebab nyan, meunyoe ureuëng droe hana jeuet peugah haba bak publik, neutelepon ureuëng-ureuëng peungikot ureuëng droe beugabong inoe. Kiban lom. Peue dasar hana bri dukungan terhadap rakyat umpama, peue dasar? Sedangkan nyoe peujuangan bansa untuk peujuangan rakyat. Nyoe lôn pi maklumat keu ureuëng-ureuëng droe mandum. Seumoga beuneuphom, nyoe gerakan rakyat adalah gerakan nyang hana meulanggar huköm deungon huköm peue mantong, hana peue teumakot. Peue mantong rakyat jeuet mengeluarkan sikap droe, menentukan sikap droe oleh rakyat. Sikap menentukan NKRI, NKRI sinan. Menentukan sikap Aceh Merdeka, Aceh Merdeka inan. Bék hana muphom ureuëng droe mandum. Karena nyoe syarat saboh nanggroe berarti na rakyat, na wilayah. Na sistem negara. Nyan saboh syarat, na pengakuan internasional. Jadi ureuëng-ureuëng droe di luwa nyoe neubri dukungan, neubri support. Jangan sampai uroe nyoe ka bansa ka iro ié mata meureb-reb, mata ié mata darah ka. Tapi ureuëng droe lalée-lalée mantong di luwa nanggroe. Ka 17 thon hana-hana meuoh ngon peungkhianat. Teumakot ngon peungkhianat. Kok that parah ka. Gerakan keukuatan rakyat lé. Tanpa na korban ureuëng inoe. Tanpa na risiko rayeuk inoe. Keluarkan ilée, duek pakat ilée. Ka habéh watée Abu Jenggot, tamong laju, ka lôn tamah siat teuk. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, Abu Jenggot. Pat droeneuh, peugah peuturi. Nyoe watée siat teuk sagai Abu Jenggot. Bere, bere, bere. Asai jih neurajah, neurajah aju. Jroh. Cuma masalah bacut di teurajah han lut lé na. Nyoe tarajah ngon gerakan rakyat sigoe. Ngon keukuatan rakyat meusigom Aceh nyan baru lut awaknyan, baru payah plueng. Ha, kiban pikeran droe, neusurukan pat droe tinggai inoe, neusampaikan. Ada mujih kali nyoe tapeubreueh, tapeubreueh padé mandum ngon sadar. Teungku Janggot pat tinggai inoe? Tanyoe di Pidie Jaya. Subhanallah, surukan Teungku Janggot. Nyan droeneuh jak nyang untuk u Banda Muraya. Kiban na, akan neujak nyan? Ka bere, buroe nyan ka rencana neubeurangkat, ka gagal buroe nyan. Hai nyan kon na faktor, faktor macam-macam nyan. Peue tapeugah lom, ah. Kon na kalon cit bak media, ya kan? Jadi ureuëng tateruskan lom. Ha, beuh. Jadi bak nomor neujak, ha, nyan kiban peusan, ureuëng nyoe watée ka habéh poh 9, ka sijeuem sagai. Peugah haba lôn bri keudroe 5 menit atau 10 menit. Peugah haba aju. Ka hana peue neupeugah haba droe nyang jeulaih ju, lé ngai teupeue ngai dideungoe lawak nyoe mandum ngon muphom na. Nyan ka lheueh teupeugah haba. Nyan bak lôn ka lôn peugah haba. Ka tiep uroe Tuhan ka meuthon. Ha, lé nyan sibuleuen lam Zoom. Sidroe meunyoe na peureulée tamong lam grup, tuléh nombor telepon lôn, teutap tamong grup, leubeh luwah lom tapeugah haba. Na nombor telepon lôn droeneuh. Nyan kali nyoe sang awak tanyoe payah tapi gula lé mandum ngat carông, mah carông-carông. Nyoe model-model paket C kiban cara tapeucarông, maka hai tamong. Ya, nyang keu bék sampai pimpin paket C sabe, apa hanya dah gerak lé. Ya kan? Nyang ka bereh, nyang hana bereh, nyoe talawan mandum. Nyang keu lagée nyang beuna jiwa, meunyoe bansa Aceh nyang meudarah Aceh, harôh jiteubiet kata-kata nyan. Ka 17 thon peue lom preh. Meunyoe awaknyan beutôi, sithon ka seuleusai. Sipak meja-meja meunyoe hana seuleusai. Trump yue peucit watée muprang teuga-teuga that. Pakon watée ka lam geudong, mupreh-preh, preh-preh peungeuet rakyat. Kadang ka dikhianati peujuangan. Hana mungken jak sipak lé meja, kana péng lam meja nyang mandum kiban sipak. Hah? Nyan ban teujadi uroe nyoe. Maka dasar nyan, uroe nyoe bék jak meuhim lé, bék jak meujanji lé awaknyan. Bék meujanji bendera. Sithon, meunyoe beutôi awaknyan lam ideologi Aceh Merdeka, wajéb bansa Aceh merdeka lam sithon nyan. Meunyoe 2 thon hana merdeka, sipak mandum janji-janji nyan deh. Beudôh lagée son. Teuntée hana peulaku meunan, kana pakon? Beudé dikoko, teuntra dibubarkan. Nyan memang na indikasi paling ré awaknyan dikhianati peujuangan dari awai masa referendum ka dikhianati. Dan dikhianati wali saat wali ka sakét. Nyan meunumpa ureuëng droeneuh. Maka dasar nyoe, hana jeuet tateurimong bansa Aceh, kana Aceh nyoe kon milék ata awaknyan padub droe, kana milék bansa Aceh. Keureubeuen bansa lé peureubeuen lam prang, hana soe tanggung jaweueb. Imeuseunang-seunang, imeunari-nari awaknyan padub droe. Jeuet neuteurimong droeneuh, Teungku Jenggot. Nyang payah seumiké-seumiké lé nyoe meunan. Ha? Payah seumiké lé nyoe meunan-meunan, wa. Kon jeuet neuteurimong lagée nyang ka peulaku. Hana neuteurimong, pane jeuet neuteurimong mata meunan, ata hana beutôi kah? Teuma lagée abam nukon neupeugah, lagée abam nukon droe peugah-peugah ju. Pulom nyoe kan, nyoe pulom PJ, mantong ka dua aneuk bintang PJ. Mangkong. Kiban dap salah gob man. Hana Jawa nyang piléh, nyang usung si peuté PA nyan. Nyang keu nyan lôn peugah bunoe, gob itu nyoe paket C. Jadi beda lom ilée. Ha, ka gob lagée apa? Nyoe ka abéh apa? Ka abéh masa apa? Ka abéh masa. Teurimong gaséh, Teungku Janggot di Pidie Jaya. Nyan droeneuh jak, nyan. Jak bak Nam Raya dan rakan-rakan di Pidie Jaya. Ha, jadi, meunyoe droe gohlom na leumui telepon lôn, cok 0812, enteuk bak akhé jeuet neucok. 0812. Kirém bak Messenger mantong deuk. Hana peue neutuléh inoe, enteuk na 0812 lam FB nyan na. 0812 20 55 43 77. Enteuk buka bak siaran langsung cok lagi bak ujong. Peuhée. Keumpat. Ka beureh. Ha, oke. Ka jeuet. Sigohlom lôn tôp, lôn kuru seumangat keu bansa lôn bansigom donya. Pat mantong droeneuh tinggai. Sabe-sabe, sabe-sabe lôn peumulia keu droeneuh. Saleuem ueh até keu droeneuh, keu bansa teuh. Uroe nyoe bansa ka lagée tahe ganteue. Hana lé yum, ka dipesek, ka dilecehkan, ka dihina oleh bansa droe. Peuté si pengkhianat-pengkhianat nyan. Nyan keuh mafia-mafia nyang peulaku terhadap bansa ureuëng nyang dipeungeut bansa, ureuëng nyang dilecehkan, ureuëng nyang dinistakan ideologi Aceh Merdeka, nyan keuh peuté mafia-mafia nyan. Nyan keuh ulée peuté pengkhianat-pengkhianat. Ideologi Aceh Merdeka ditamong lam NKRI, ka meusak dia bak geudong wali, ka meusak bak geudong PA nyan. Nyan keuh NKRI 100% inan. Bék dia muhim-muhim lé. Maka oleh sebab nyan, ketika bansa Aceh hana teurimong nyan, beudôh. Beudôh peugöt peurhitongan uroe nyoe. Tingteng awaknyan lé mandum. Barô jeuet tapeugrak lom lagée son. Barô jeuet takeumbalikan ideologi Aceh Merdeka. Barô jeuet talanjutkan peujuangan. Ketika meukaleueng awaknyan, hana mungken jeuet talakukan sapeue-sapeue uroe nyoe. Nyoe 17 thon bukti. Syedara-syedara lôn, kru seumangat keupada droeneuh lintas barat, lintas timu, lintas teungoh, dan meunan cit di Eropa, di Australia, syedara-syedara lôn nyang sama-sama pernah tatinggai di Australia, beudôh seurukan, beudôh bék lalée, bék teungeut, bék lalée deungon keuhidupan luwa nanggroe. Meunan cit suaka-suaka politik Denmark, di Kanada, dan Sweden, Amerika, bansigom donya. Beudôh seurukan uroe nyoe bansa Aceh harôh cok keudroe bansa Aceh uroe nyoe masalah Aceh. Seulamat keudroe. Ganyang ilée pengkhianat-pengkhianat nyan. Nyan barô jeuet talanjutkan peujuangan. Meuhan sapeue hana deh. Meuhan pak lé Aceh nyoe. Lagée nyang beutôi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.